Masuk dah. Dia dah kuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh deh. Ha, hari ni kito nok mari wak daging. Ha, ni kito ambik daging, daging wagyu deh, daging hok Jepong deh. Kito daging ni deh, kito buleh di keda The Art Cafe and Coffee Lab di Nagaro deh. Jale nok gi Pata deh, tapi yo gi deh. Kito keda tu ado deh. Ni daging wagyu deh. Ha, molek nah deh. Kito daging ni deh, dio gi buh tujuh sejuk nah, ore panggil bom. Ha, bom ataupun ore panggil dry age. Di Nagaro pun ado jugok keda ni deh. Yo, kalu yo gi bom ni sebab nok wi daging ko sedak. Daging tu sedak doh lah. Walau yo gi bom ni jadi ko sedak. Ni ado bena gare doh dah. Setik lah banyok yo daging sedak doh. Gare dah banyok, masing. Koda. Koda, koda. Ni dah kito nok gi baka. Pokok kito nok rene apo tu, tapi rok ni kito nok baka lah atah hare. Tengok tu sedak dok kalu baka dah. Baka tak leh baka pak api banyok selalu sebab mudoh kerah daging. Keno baka pak api sikit-sikit dulu. Lepah tu keno baka pak api. Rosemary. Daun ni nok wi steak bau sedak. Tok di pak api kuak pado. Tok ni pak api sikit lah, ni tok pak api kuak lah. Boleh, boleh, boleh. Dah. Dah. Oh, okey. Boleh kau buat. Baka sudoh doh, kito keno berehat daging dulu. Kito gi wak make selalu. Keno berehat daging sebab nok wi air kodok dari lua masuk gi dale daging apo dah. Jadi keno make. Keno berehat 10 minit dah. Nati lu, baru make dah. Sedak bang. Ni nok wak wi kito ni baka ikut pio-pio buleh wak lah asik apo dah. Kito tino sajo. Oh, ya, ate buleh wak kalu masuk akhir. Daging dah lagi. Dah, dah. Kalu sudoh lagi, mek dah. Kito nok akhir dah. Sekak lalu. Ni, kito berehat dah ni. Tabur rosemary sikit dio. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tengok ni. Go tu yo. Oh. Tengok, tengok. Ni. Oh, ni panggil medium rare, masok tengoh-tengoh eh. Buke kito masok bena. Kalu masok bena lagi kerah tak sedak dah. Ni nok masok taro samo ni. Ha, ni. Oh. Ni. Masok tengoh-tengoh eh ni. Buke kito masok bena dah. Itu kalu beloh ni eh, raso bak go tu dah ni. Raso bak lemuk bena dah. Daging wagyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, banyok ya. นุ่ม อร่อย. Daging kalu sedak sungguh tak make ngan micah. Paka gare apo dah. Gare Himalayan. Pertamo tu lemuk. Lagi lemuk bena. Lepah tu lagi bau, bau gare pah. Raso yo tak serupo kito biaso make. Yo lagi Jepong ni yo bak panggil apo? Yo ado air dale. Tapi yo nok tera make dah buleh gi beli di keda dah. Banyok lah ni ore jua lagi dah. Kito beli ni di keda The Art Cafe di Naro dah. Dekak Pata, jale Pata dah. Kok Taning doh dah keda, banyok keda dah, ado daging wagyu dah. Daging Daging hala deh. Cuci duk rapi.